Uus kaart. Mis te sellest arvate? Vau, wow. Väga kena. Vaata aga. Õpilaspilet. See on info lauast. Kena värv sellest. See on paperist. Ja kirjutatud Pilot Fricksoni musta tindiga. See on väga kena hollo. Aga see pole midagi. Vaata seda. Plastist, aga ametlikum ja nooruslikuma pildiga. Mis sa arvad? Ei suuda uskuda, et nii fotogeenilised inimesed tänapäeval eksisteerivad. Ma ei suuda uskuda, et Arto eelistab Markuse kaarti minu omast. Aga oodake, te pole veel midagi näinud. Plastist. Ametlik, viipega, moderne. Imetus vähem. Väga kena. Aga vaatame... Kaspari, kaarti. Mis asja? Tal kehtib see õpilaspilet veel? Ei. Issand, ja selle sertifiseeritud tempel on ka palju paremini nähtav kui minu omal. Midagi viga oli. See hiistad.